Son khulumaya pharo ang media ni bwskango ma phaimani rukni bwskango phaimani karon khe wnghaisi ani ang wngko mani hamya wngmani 1 bosor hai gana nai tongkha ang thui bo maya chai bo maya nungbo maya ang ekdom tongnani kosto wngsoka wngko rang puisa bo kwrwikha liver nosto ni sao doctor rok wngka khe rang puisa bo kwrwi treatment khaikha je biti chapra simi komui tongo biti paikha hwnkhe hai wngo o ayurvedic ni biti rok 1200-1300 taka dam rok ni bohrok swng paisai mwnai joto ni rukun thani ang chubachu sanjao ma phaimani karon rukuni bwskango ang ma nukjakha khairokchi dano rukurok obo hwnkhe ani suna gorifik khaimani kagos abo khe mokolog se nukya hai tongmaiso mokolog nukya hai wngo kunju rok khwnai hai wngo waitwi chaimaya hopong sapong thoi maya mokol bo nukya hai wngtongo kunju bo khwnai hai wngtongo paralysis manjakma hai ekdom yak jor maya wngo deher no sukai o wngtongo bwsak no sukai o maitwi chaimaya wngwi tongo.